Nā, kotahi tau kua hipa i te weranga o tō rātou whare i te ahi, ā, mai rānō i taua wā kua noho tētahi whānau nō Rūātoki i roto i te muhumuhutanga, nā te takaroa o te kaunihera ā-rohe ki te hāpai i tā rātou tono kia whakatū whare anō rātou mō rātou ki runga i tō rātou whenua tupuna. Kua tae ngā wāhanga o te whare ki a rātou hei whakatū mā rātou, engari hei tā te whānau mō runga, Kua hōhā, kua uaua, kua pau hoki te kaha i te tohe roa, i te tohe mutunga kore ki te kaunihera. Tērā te kōrero ka mate kāinga tahi, ka ora kāinga rua. Baby sleep down there and Paula sleeps down here cause we can't fit on the same bed. Kua riro mā ēnei kerewēne a kāinga rua. He āhua makariri, he mākū, Māku enari koinā tonu te āhuatana ki te noho pēnei. He tata ki te 30 tau te whānau e noho ana ki te whārua o Rūātoki, nō tērā tau ka riro tō rāua whare e ngā ringa o Mahuika. Mai anō i taua wā kua tono te whānau ki te Kaunihera o Whakatāne mō tētahi whakaaetanga hanga whare, engari auare ake. Kua hōhā noa iho te whakaomaomahia e te Kaunihera, ā, pēnei tahi tamariki nei, whakaomaoma haerehia, ā, kua hōhā au ērā āhuatana, ā, i wērā mahi. Hoki atu, hoki atu a Mōrunga ki te kaunihera, ko te māharahara i a ia nei, kua kīia e rātou kia utua e te whānau te mātai ake i te whenua, he 10,000 tāra te utu. Ko tā te kaunihera kē runga taiapa whenua kē te whānau. Ko taku whakautu atu ki a rātou, ā, ko tērā whenua nō taku kuia, ā, ko tēnei whenua nō taku koroua, ā, ko mātou, e kī rā nā, nā mahuetana o rātou, mātou nā, nā te ahi kā, kei te kāinga e noho ana. Kei roto ngā rawa o te whare i tēnei pararaha, kua mate ngā kāmura ki te tatari kia whakaae te kaunihera ki te whakatū i te whare. Heoi, hei tā te whānau ki te kore e whakaae. Ā, kei te aukatihia atu rātou mai runga i ō mātou whenua, ā, koirā nā whakatau a te whānau, ā, kua kitea he huarahi, ā, i roto i wētahi o mātou hoa, ā, kei a rātou nā, nā tohu, ā, ā, me kī rā, nā, nā tohu e pā ana ki tēnei mea te, ā, e, ā, nā Resource Management Act. Nā, i whakapā atu mātou ki te Kaunihera o Whakatāne mō te take nei, e tāria tonutia ana tērā whakautu. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.